Hi, hello, namaskar, kumríksudung Anurag Taye bí. Silo ngo okolo duji kangkítoka, silo ngo dung sé Dhemaji Jiadhol so, sé ngokkom idu namyemílo silo ngolukké ako Papala sirké production lok légangé silo ako album shooting dungkubo, odokké silo nolum ngo so okkokom dekhai bombila dang dekhai bombiyé, nolu video sém skip mapé kangkítoka. So odokké shooting namdém tu katagébo, odokké supak ngolukké singer sém ríksupalai ngolukké Papala sir mé, odokké Papala sir okai luné. Thank you. Bíkkolopé handsome né ko ngolukké Korean ko pirak katoka apéné upcoming actor. So thank you bíkkolopé gínam légangé. Aru যোৱা বছৰ Fevikwik dém kapé réngamé ngom ayataka din. এই বছৰো édémípé kangkanopé réngamé ngom ayatéka, gan sém tattéka, nitom sém Kising Kising émna mélíktung. Amin dém title do, ngok Papala Voice channel do bisuyé. So, médubon appíng réngamé ayabiyépé émna. Aru actor actress dé? Actor actress ngolukké appíngké Mising réngam sok kangkinnam, aru mébonam ngolukké Binod kai bí dung. Odokké newcomer খুব মানে চৰ্চা হৈ থকা appíng kala dunam ngoluk Pornita Kardong bírmé bí dung. So ngo motung, Rupali bai bí motung, music Chandra Patgiri kai bí motung. Odokké gan sém tappopé ményi kémpé adbiné ngolukké Montu Taye kai bí adbitung. So réngamé appíng ayatéka émna ngo kumpal dubona. Thank you. Odokké supak ako shooting dém kapolangko. Odokké supak location change, odokké supak oino lopé gíyé, odokké édémsin nolum ngo dekhai biyé, nolu kangkíto. এইফালে চোৱা, কেমেৰা চোৱা। চোৱা। গ্ৰুপক আৰ্টিষ্টক চোৱা তোমালোকে। So, odokké appíngé lupusutagbo, odokké supak ngolukké Binod kai mé lupusudung, ngolukké actor, odokké kai bí okai luné. কুমুৰিক একদম প্ৰথম দেখিছো। কেনেকুৱা, ভালে আছা? ভালে আছো। আচ্ছা, আচ্ছা। মোৰ চেনেলটো চাই থাকো বাৰু মই। Odokké kaiké, bosor so ditangko music album bonai nami kabo? এলবামটো দেৰিকৈ দিম, শ্বুটিং এটা। দিলে দিলে ৰিলিজ হৈছে, কিন্তু প্ৰডিউচাৰ কিনি লাগব না। তো খুব চাই চাই ৰিলিজ হ'ব। To so odokké silok shooting so ajjoko doying oko? Silok shooting dé actually okai ngolukké Papala Mili, appíngé kindak. Rupali Payengor কণ্ঠত। Oi Nitom Puria, Nitom ko. Video dok amin dém Kisim Kisim. Kisim Kisim. To so odokké supak location change, odokké ngoin dress sém change, odokké katoka view sé édéko kangkan lagi, odokké appíngé gininam sudubo, odokké ko sodam langkupé émna line am modubo, odokké kapé kapé mane sodam kapé lamílo kangkanyaén, émpila édém moin sudung, odokké supak moin sunam sémsin ajjoko kangkala. To so horokké silong reels ké ngolukké Jamana Badal Gaya, horokké ngo édém duitangkopé reels bonai tago, nolu tu katoibo, horokké ngolukké singer dok lagot lodung, horokké kaibo kalu ene édé Jamana Badal Gaya. Jamana Badal Gaya, Jamana Badal Gaya hai mane, Nogin Porong actually ngoluk dolung ara supak prai kom hoise mane. Tína na. Ngolu youth pongol use duda. Oino din no prai tíma bidung. Nogin Poro dém biyé ngolu whisky brandy টো বেছি বিচাৰে, number one যে হাৰে চব, হয় নহয়? সেইটো কাৰণে এইটোৰ ওপৰত গানটো বনোৱা হৈছে আৰু মণ্টু টায়ে lyrics, bíkkolopé বহুত ধন্যবাদ থাকিল, adbimamílo ngosin molamang. আৰু actually ngoluk pengik partyৰ বাবে এইটো গানটো বনাইছো আৰু মুঠতে ডিচেম্বৰ জানুৱাৰী so একদম jominam légang. Jominapénam légang আৰু ajon kori tadbiyépé kabiyépénam মোৰ বিশ্বাস আছে। Édé bona. 80%. Jam, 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 jam. To so horokké sé last show débo, mane silokké déna, silokké sé last show débo, horokké yampo pagi kobo, horokké nolu ngo sé last time dekhai gíla bidai yébo. Horokké nolu ngo appí démé dekhai bitobo, horokké shooting sé solitila dung, horokké to ngo video sém end yébo, horokké silokké video dé ségong aboi. Ngok channel sé number subscribe bilangka, follow bilangka, adung aboi. Bye bye.